birlikte Barbie'lerimizi buzdolabı yapacağız. Bunu yapmak için bize bir kutu, böyle bir kutu lazım. Kutuya koyacağımız yiyecekler lazım. Kutuya koyacağımız yiyecekler lazım. Nasıl kutuya koyacağımız yiyecekler olmadan buzdolabı olmaz. Makas lazım. Bir peçete lazım. Sulu boya lazım. Fırça lazım. Evet arkadaşlar, ilk önce ben bu kutunun içini boyamıştım. Böyle. Bir de bu kapakla bu kapağı ayırmıştım. Evet arkadaşlar, bunu yapacağız. İlk önce iyi kesemediğim bölgeleri kesiyorum. Evet, iyice kestim. Şimdi böyle oldular bunlar. Burası buzluk kısmı. Tabii nasıl boyadığımı anlatacağım. Boyamanın kurallarını anlatacağım. Şöyle fırçamı aldım. İyice suya batırdım. Temizledim. Sonra fazla su kalmayacak şekilde pembe boyama batırdım. Ve ilk önce içlerini boyamaya başladım. Boyadım. Sonra şuraya geçip arkalarını boyadım. Sonra siz için birkaç pisliği yaptım. Tabii orada gerçekten böyle yapmamıştım. Kaçan bölgelerimi silmek için bir peçete daha aldım. Peçetemizin bir bölümünü suya batırdım. Ve boyalı bölümleri temizledim. Arkasına dönüp kuruladım. Ve işte sonra bu iki bölüm bozuk olacak. Bu benim 6 bölümden kestim ama arkadaşlar çok dikkatlısınız. Makas keser, bir de plastik kırılınca kesiyor. Başka bir kap varsa siz de onu kullanabilirsiniz. Sonra kurumaya bırakın. Evet arkadaşlar, kurudu boyamız. Şimdi sonra içi kuruyor. Şu anda içi kuruyor. Ben de yiyeceklerimizi yerleştirdim. Bana 2 tane Lego lazım. Galiba. Değil. Ben de arayayım. Yok. Niye öyle dedim? Çünkü bu meyveleri, sebzeleri o Legolara koyacaktım. Ama olsun. Anahtarım burada. Evet. İşte meyvelerimiz burada. Sebzelerimiz. Benim aslında şu kapı tutmam lazım. Şöyle hangi rafa koysam. En alt tarafı bir üzüm bölümü falan yapacağım. Üzüm buraya. Tamam. Ama buzluğa değil. Üzümümüz koyuyordu. Ama düştü. Üzümümüz şöyle en üst bölüme koydum.
portakal koydum. Bir portakal daha koydum. Evet, bir havuç koydum. Bunları koydum. Ay, her şey düştü. Tek büyük kaldı. Üzüm koydum. Portakal koydum. Havuç koydum altına. Bir yere bakıyorum, yok. Evet, bunları koydum. Portakal kaybolmuş galiba. Neyse, portakal da buldum, onu koydum. Şimdi 3 tane daha portakalımız var. Bunların biri alt bölüme kaçtı. Üzümümüzü havucun yanına koydum. Koymak istedim. Peki geçmeyecek. En alt bölümden başlayacağım. Portakallarımızı neyse oraya koydum. Portakallarımızı oraya koydum. Üzümümüzü oraya koydum. Bir tane mandalim var. Onları da oraya koydum. En alt bölüme bunları koydum. Bir böğürtlen buldum. Onu biraz üst bölüme. Böğürtlerin yanına havuç koydum. Sonra onların yanına da sarma koydum. 2 hafta oldu bile. Sonra onların biraz üstüne patlamış mısır koydum. Patlamış mısırın yanına kurabiye koydum. İşte 3 çilek buldum. Onları biraz bölüme koyalım. Onların 4 çilek. Onların yanına nar koyacağım. Ve bir tane ne denir ona? Limon. Bir tane daha böğürtlen buldum. Onu da ilk koyduğumuz böğürtlerin yanına koymak istedim. Bence önce kurabiyelerin yanına koymalıyım. İşte 3 bölüm şimdiden doldu. 2 kişi 4 tane içeceğimiz var. Onları da biraz daha üst bölüme koyuyorum. Bir tane dondurmamız var. Onu buzluğa koyuyorum, kurumuşsa. Kurumamış. Onların biraz üstüne salatalık, çikolata, neydi? Neyse, koydum. Başka eşyalar yapıp onları da koyabilirim. Seninle düzenleyeceğim şimdi. Öf. Çilekleri çilek bölümüne koyacağım. Hatırladım. Bunlar limondu. Limonları en alt bölüme. Onları iyi
Onların yanına portakal koydum. Yanına portakal koydum. Onların üstüne 2 tane kurabiye koydum. Kurabiyelerin üstüne sarma, patlamış mısır ve çikolata koydum. Onların üstüne 2 tane içecek. İçeceklerin yanına bir nar. Sonra onların üstüne de Fanta, Pepsi ve ikişer tane salatalık değil de havuç koydum. Sonra üzüm, bir çilek, böğürtlen, bir salatalık. Onların üstüne de çilek, böğürtlen, çilek, salatalık koydum. Şaka yapıyorum. 2 bölüm boş kaldı arkadaşlar. Önemli de oldu. Şimdi üstünü açıyorum. Olmuş. Bu dondurmamız. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorum yazmayı unutmayın. Siz de yapın. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşçakalın.